Tapi di Indonesia senang kalau nak buka kedai tepi jalan. Kalau kat Malaysia tak boleh berniaga. Kalau dekat Malaysia tak boleh. Tengoklah negara Malaysia macam mana. Kemas je kan. Tak ada orang berniaga berterabur macam tu. Dia Satu benda yang aku macam culture shock bila aku pergi Indonesia itu, okey, mereka lah Indonesia nak berubah kan. Oh halo, hai semuanya. Apa kabar kalian hari ini? Saya doakan senantiasa diberikan kesehatan, dipermudahkan segala urusannya. Semangat juga untuk hari ini dan yang pastinya selalu berpikiran positif. Ada seorang orang Malaysia, dua video lah ini, dua orang Malaysia, satu perempuan, satu lelaki. Nah, mereka syok, terkejut ya. Ketika berada di Indonesia itu katanya tak sama ataupun lain daripada di Malaysia. Ini di tepi jalannya, di jalan di tepinya itu. Ini yang mereka temukan. Nah, kira-kira apa itu ya teman-teman? Katanya kalau di Malaysia itu untuk di tepi jalan itu dibuat sesuatu itu harus perlu ada surat-surat ataupun lesen. Indonesia senang kalau buka, tapi kalau di Malaysia katanya susah mau buka. Tapi di Indonesia senang kalau nak buka kedai tepi jalan. Kalau kat Malaysia tak boleh berniaga kalau tak ada lesen. Memohon lesen paling susah kalau niaga tepi jalan. Silap-silap pondok kena sita dan bakar. Yang ni betul. Yang ni betul sebab dekat Indonesia ni kalau nak berniaga tepi jalan, berniaga dekat rumah pun tak ada masalah. Okey. Boleh je, tak ada lesen pun, tak ada lesen-lesennya. Tapi itulah merata tu sepanjang jalan orang berniaga caca merba lah jadinya. Kalau dekat Malaysia dia tak boleh. Tengoklah negara Malaysia macam mana, kemas je kan. Tak ada orang berniaga berterabur macam tu. Dia ada negatif dan positif untuk rakyat. Kenapa kerajaan berbuat demikian? Supaya data rakyat tu yang berniaga tu macam mana, dan untuk membayar apa LHCDN apa semua tu rekod jadi memang tidak boleh berleluasa lah nak berniaga dekat Malaysia tu. Kalau dekat Indonesia ni suka hati, kau nak berniaga apa, ada modal kau rajin boleh berniaga. Jadi kalau manusia yang rajin ni dia tinggal kat mana-mana pun, dekat Malaysia ke dekat Indonesia, kalau kata dia rajin berniaga, dia boleh hidup. Dia boleh kaya juga. Sebab orang yang berniaga ni penghasilan dia lebih banyak lagi daripada orang bekerja. Jadi pokok pangkal dia rajin atau malas sahaja. Kalau kata tak ada lapangan, maksudnya tak ada peluang pekerjaan di Indonesia, boleh berniaga. Okey. Itulah. Tapi itulah kalau kata berniaga kecil-kecilan, untung tak seberapa sebab barang semua mahal. Melainkan mereka berniaga secara besar-besaran. Okey. Jadi yang komen ni betul. Tak boleh berniaga. Kalau dekat Indonesia ni, kau nak berniaga celah mana, berniagalah. Tak ada halangan. Sebab itu dekat sini yang kaya makin kaya, yang miskin makin miskin. Yang miskin nak berniaga tak ada modal, bantuan tak ada. Okey. Lepas tu bila berniaga kecil-kecil untung tak seberapa. Jadi macam mana dia nak bangkit? Ya, tapi kalau orang yang ada modal tu, ada orang boleh pam modal, bukalah usaha apa kat sini kan. InsyaAllah boleh maju. Dikatakan kakak ini ya, memang kalau kita dekat sana ya, kalau ada keinginan hati ataupun ada tempat sedikit lah di depan rumah kita pun sudah boleh kita berniaga ya. Buka kedai runcit, misalnya macam mau buka jual nasi campur, itu di depan rumah kita sudah langsung boleh kita buka. Ada yang berkomentar ya, soal kebersihan pun kat Malaysia terjaga rapih. Nah, ini ada satu kejadian ya.
teringatlah tadi pagi Sari ada makan dekat luar salah satu restoran juga. Tiba-tiba ada spot check mengejut. Jadi apa namanya ya, bos restoran itu tak bersiap-siap lah. Ternyata teman-teman, apa ya yang cek kebersihan itu MPKG ke? Sari pun lupa lah, pokoknya dia pakai uniform lah. Mereka ada kira-kira 5 orang, 5 pegawai ya, langsung cek ya. Kebetulan memang semuanya bersih lah. Tapi teman-teman, sampai dicek bukan hanya dekat luar saja, melainkan di dalam-dalam pun itu dicek juga. Nah, dia ternampak salah satu apa ya itu pipe air keluar dari sisa-sisa air itu keluar menuju longkang. Nah, inilah ya di sini kenanya. Ketika dicek tak boleh longkang itu pun, pada longkang di sana itu pun tidak boleh kotor ataupun tergenang air, ada kotornya itu pun. Disitulah kenanya, ada sedikit kotor juga ya, akhirnya kena saman. Nah, disitulah Sari baru tahu, bukan ditengok hanya daripada tempat-tempat duduk, meja bersih, bukan. Jadi itulah salah satu yang di Malaysia ini diterapkan. Jadi harus mempunyai lesen dan surat izin supaya untuk membuka satu perniagaan. Yang menurut Sari itu Hari pernah baca satu komentar ya, kenapa tidak boleh dibiarkan macam kita ini ya, double store rumah. Di depan itu kita tidak boleh macam menjual ataupun kita buat berniaga secara besar-besaran di dekat rumah. Katanya membuat macam tidak selesa juga lah kepada jiran-jiran sebelah kan. Itu akan komplain dan juga boleh repot kita teman-teman. Masa itu kan agak kotor juga, minyak-minyak. Nanti ada juga macam ada tikusnya, takut ada binatang serangga, kecoa, lipas ya. Oke teman-teman, nah gitulah Malaysia dan juga di Indonesia. Ini ada satu lagi, seorang lelaki Indonesia, dia datang ke Indonesia, katanya dia mengalami culture shock ataupun dia kaget ya, terheran melihat ini ada di tepi jalan. Seperti apa kira-kira? So jom kita tonton video ini. Salah satu benda yang aku macam culture shock bila aku pergi Indonesia itu, mereka ni banyak warung-warung tepi jalan dan mereka menggunakan konsep yang sangat-sangat minimalis, menggunakan tikar sahaja sebagai tempat makan. Ais ada? Sup ada? Oh. Ada ais? Ada ais? Oh, jualan di situ ya. Ini macam steamboat ini ya. Tarik. Mulai ke tak? Air ni. Coklat. Sejuk. Coklat panas. Coklat panas. Coklat panas. Melon tu ikan merah. Biasa tarik satu, coklat panas satu. Apa lagi? Minum dari hati itu. Boleh. Di sini tajuknya nongkrong di tepi jalan di Surabaya ya. Dekat Surabaya nih banyak warung-warung tepi jalan. Dan ada warung hampir tikar je untuk makan. 7.000. Macam vibe berkelah habis. Oke. Oh, masak dekat sana juga. Makan juga di tepi jalan ya. Bawahnya itu tikar. Nanti kita tengok. Oh, saya nak Maggi mie goreng. Mie gorengnya berapa? Rendang. Sekejap, rendang sekejap. Ni. Rendang ni macam ni. Aceh. Tadi minumnya 4 ya? Oh, makan Maggi ya. Malam-malam tepi jalan ini. Oh, strawberry ice. Strawberry. Es stroberinya 1, susu coklatnya 2 sama es tetarinya 1. Cak. Buat. Jom order ke apa ni? Buat. Minum tak? Coklat. Semua coklat? Coklatnya 3. Coklat 3. 3. Ni satu lagi ni 2. Kan? Rendang ke? Mie goreng 2.
Gorengnya 2. Oh, di situ makannya tempatnya. Hela tikar saja. Pak, ada orang kulit tak? Boleh ambil? Terima kasih. Oh, ada. Mau ada. Aku tengah anu lah. Mana? Udah? Ada apa? Aku rasa kita boleh buka KL gini, Cak. Jadi abang ini culture shock katanya melihat di jalan di Indonesia itu ada warung tepi jalan, sekalian boleh makan juga dekat sana. Hela tikar saja boleh duduk-duduk dekat sana, menikmati makanan, Maggi tadi, minuman juga. Nah gitu ya. Lanjut lagi, salah satu kakak itu yang pertama tadi itu kelanjutannya ya. Kita tonton. Okey, Kak Nia masih lagi di Indonesia sekarang ni. Apa yang Kak Nia tengok kat Indonesia tak banyak berubah. Rakyat semakin padat, kendaraan semakin penuh, ya. Perubahan ekonomi tak banyak berubah, ya. Yang kaya semakin kaya, yang tak kaya semakin tak kaya. Yang di sinilah Kak Nia rasa kan, bilalah Indonesia nak berubah kan. Kasihan melihat mereka yang tidak bekerja. Kalau mereka yang bekerja dekat Indonesia ni, dia tidak menjadi masalah sebab mereka ada sumber kewangan. Yang tidak bekerja ya, sebab kurangnya lapangan pekerjaan di Indonesia ni. Sebab itulah ramai yang datang bekerja di Malaysia, okey. Ramai yang datang bekerja ke Singapura, ke mana-mana negara untuk mencari rezeki. Sebab dekat Indonesia sendiri kurangnya lapangan kerja, peluang untuk bekerja. Tapi sebenarnya kan, kalau dilihat apa yang Kak Nia tengok kan, sebenarnya boleh je kan, kerajaan Indonesia ni mewujudkan pekerjaan, bidang pekerjaan untuk rakyat mereka ni kan, boleh sebenarnya. Tapi kenapa tak boleh ya? Dan apa yang Kak Nia lihat kan, yang tidak ada pekerjaan tu sangat sulit dengan keadaan ekonomi, barangan semakin mahal, okey, kos hidup semakin mahal, tapi mereka tak ada sumber kewangan sebab tak boleh bekerja. Sebab nak kerja ni susah tau. Jangankan kerja yang bagus-bagus, nak jadi polis, nak jadi askar ya, nak jadi cikgu, kerja yang biasa-biasa pun dia orang susah tau. Apatah lagi nak jadi yang kerja yang best-best. Yang kerja best-best tu korang tahu tak? Itu hanya untuk golongan atas saja, yang ada duit ya, yang mereka memang dilahirkan anak orang kaya. Kak Nia jumpa memang sampai ke hari ni mereka kaya ya. Jadi bersyukurlah kalau mereka ni hidup dengan orang tua, keluarga yang kaya, tak ada masalah. Sebab mereka akan mewarisi kekayaan orang tua mereka. Dan bila mereka kaya, mereka boleh hantar anak dia belajar tinggi lepas tu bila nak masuk ke pekerjaan, mereka ada modal. Sebab mak bapak kaya, mak bapak boleh bayar untuk masuk ke lapangan pekerjaan tersebut. Tapi beza dengan yang tak ada duit, yang tak ada warisan, yang memang bukan berasal daripada orang kaya ni, mereka sudahlah hidup susah. Bila mereka nak dapatkan pekerjaan yang profesional, mereka kena ada duit, kena jadi orang kaya dulu baru boleh. Kan? Ataupun kalau dia tak macam orang kaya, mereka ada tanah, ada kebun yang boleh dijual untuk mendapatkan pekerjaan tersebut. Ya Allah, Kak Nia rasa kan, kenapa macam ni bertahun-tahun lamanya, berabad-abad lamanya tidak ada perubahan. Ya Allah, kesiannya dengan orang bawahan ya, rakyat-rakyat jelata, kesiannya ya. Kenapa mereka tak boleh tiru kerajaan jiran tetangga kerajaan jiran ni, iaitu Malaysia, yang mana sangat mudah memberikan lapangan pekerjaan kepada rakyat tanpa membezakan pangkat, darjat, umur. Okey? Yang kenapa? Jadi kalau kata rakyat, bila mereka ada pekerjaan, so dia untuk menjalani kehidupan tu tidaklah sulit.
ada duit gaji, boleh bayar rumah, boleh bayar apa sahaja untuk hari-hari makan kan. Tapi korang boleh bayangkan kalau kata mereka nak bekerja sahaja susah, macam mana tu? Itu yang menyebabkan apabila Kak Nia tengok ni, yang kaya makin kaya, yang miskin makin miskin, disebabkan pengurusan kerajaan. Kak Nia rasa begitulah. Kak Nia pun bukan arif dalam politik ya, tapi sampai bila orang bawahan ni akan naik ke atas ya. Tapi kalau mereka yang betul-betul berazam kuat ya, mereka kerja keras ya, boleh buat apa sahaja, mungkin boleh, tapi bukan semua boleh macam tu ya. Jadi itulah apa yang Kak Nia nak beritahu dekat sini. Saya doakan semoga Indonesia menjadi negara yang seperti negara-negara lain, yang lebih makmur, yang lebih lagi ya. Menyeluruh menyeluruh, ekonomi itu menyeluruh seperti di Malaysia. Kak Nia 25 tahun di Malaysia, okey. So Kak Nia boleh membezakan antara Indonesia dan Malaysia ini. Kak Nia sayang Indonesia tahu, Kak Nia sayang juga Malaysia. Tapi kenapa Malaysia ni rakyat dia begitu makmur? Kenapa di Indonesia ini hanya orang-orang tertentu sahaja yang makmur? Yang bawah-bawahan itu kesian. Kadang kan nak beli gas pun duit tak ada. Sebab apa? Sebab tak ada lapangan pekerjaan. Itulah fakta di lapangan juga dekat sana ya. Miris memang, itu kenapa juga ramai orang Indonesia datang ke Malaysia ini untuk tujuan bekerja. Karena di negara kita sendiri itu sangat sulit untuk mendapatkan pekerjaan. Nah, kalau dikatakan negara besar, bukan sebab negara besar juga ya. Contohnya untuk masuk ke suatu pekerjaan itu sudah ada sebenarnya pekerjaan itu, tapi mau masuk ke sana itu mesti kita membayar juga. Persyaratannya itu kadang yang tidak boleh diterima akal ya. Contohnya kita mau masuk ke suatu kilang ataupun menjadi kasir dekat salah satu supermarket, persyaratannya itu kadang-kadang tak tahulah macam mana ya, mau cantik lah, mau tinggi lah, apa kabar kalau kita yang pendek ini gitu. Kalau mau masuk satu pekerjaan itu juga harus ada ataupun saudara ataupun kawan, orang-orang yang sudah bekerja di satu perusahaan itu. Senang cerita cakap orang dalam lah ya. Nah, baru boleh kita masuk kerja di sana. Padahal pekerjaan itu ada, tapi mau masuk itu juga yang sangat dipersulit. Seperti yang dikatakan kakak ini tadi, ya semoga janganlah mempersulit juga orang yang ada kemauan untuk bekerja, keinginan di masa hadapan, supaya jangan lagi ada, memang kasihan juga untuk orang-orang yang menengah ke bawah, miskin tetap miskin ya, yang kaya, makin banyak uangnya ya di sana. Ya itulah memang faktanya, tidak boleh kita pungkiri juga, bukan untuk memburukkan, tapi supaya pengurusan negara juga dikelola lagi. Tak tahulah ya, ini juga mau pemilihan presiden, semoga lebih baik lagi lah ke depannya di tangan orang yang nanti next menjadi presiden. Oke teman-teman, so segitu aja video kali ini. Terima kasih telah menonton. Kalau kalian ada tanggapan ataupun orang-orang Malaysia atau teman-teman Indonesia mau memberi komentar pandangan kalian terhadap apa saja yang sudah diutarakan di video tadi, boleh berikan pandangan komentar kalian dekat ruang komen bawah. Oke, sampai segini aja video kali ini. Terima kasih telah menonton. See you. Bye.